imithetho elishumi iphepha likhulu namashumi mane ku-prayer box. Phulaphulani ke le mithetho uThixo ayinike abantu bakhe niyigcine. Inkosi uThixo wakho uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwami. Amen. Nkosi banenceba. Uze ungazenzeli nayiphi na into ibe sisithixo sakho uqubule kuyo. Amen. Nkosi banenceba. Uze ungalisebenzisi kakubi igama lenkosi uThixo wakho. Amen. Nkosi banenceba. Khumbula umhla wenkosi uwuphathe ngcwele. Amen. Nkosi banenceba. Beka uyihlo nonyoko. Amen. Nkosi banenceba. Uze ungabulali. Amen. Nkosi banenceba. Uze ungarexezi. Amen. Nkosi banenceba. Uze ungebi. Amen. Nkosi banenceba. Uze unganqini ukungqina obubuxoki. Amen. Nkosi banenceba. Uze unganqweneli izinto zabanye abantu. Amen. Nkosi banenceba. Sizivume izono zethu sizimisele ukugcina imithetho kaThixo. Sihlale emthambweni nasemxolweni nabamelwane bethu. Senze njalo sikuqala. Bawo wethu wasezulwini, siyakuquka siphuma kubasifunile ngetyala elilithu, ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza, nangako siyasebenza ngenxa yonyana wakho uKristu uSithu. Sixolele bonke ukulungele, wenze ukuba sikhonze ngentlalo kusukisela nalapho. Thixo ngamandla onke oxolela bonke abaguqukayo ngenyaniso makabe nenceba kuni, anixolele izono zenu anikhulule kuzo, aniqinisa nomeleze kuko konke okulungileyo, anigcine ebomini obungunaphakade ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Masithandaze. Thixo ongamandla onke ongcwele, nyana wakho ngentobeko kumoya oyingcwele wazila iintsuku ezima-40. Siphuba balo lokuziqeqesha ukuze sibe nokufikelela ePasikeni ngomnqweno wokholo nothando ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Cawa yokuqala yelente. Masithandaze bawo onenceba, unyana wakho wayendwa njengathi nangona engenasono. Yiba nathi kubuthathaka bethu, kuba siwazi amandla akho okusindisa. NgoYesu Kristu inkosi yethu. Sokuqala ubhaliwe kwincwadi yeGenesis, isahluko se-9, qalela kwisahlukwana sesi-8. Uqokele wathi uThixo kuNowa nakoonyana bakhe, ngoko ndiza kwenza umnqophiso nani kwakunye nenzala yenu, nazo zonke izinto eziphilayo, izilo zonke kunye nempahla efuyiweyo, neentaka zonke, nditsho yonke into ibisenqanaweni kunye nani. Ndithi, andisobe ndizitshabalalise ngemvula kwakhona izinto eziphilayo. Ilizwe alisobe liphinde lipheliswe ngemvula, ngumnqophiso wam lowo. Umqondiso walo mnqophiso endikwenzela wona kunye nazo zonke izinto eziphilayo ngumnyama oya kubakho esibhakabhakeni. Nguwo lowo umqondiso womnqophiso
ongasoze ujike endiwenzela abantu nalo lonke elimiweyo. Nanini na xa lisibeke amafu ezingqimba ndowukhumbula lo mnqophiso wam kwakuvela umnyama. Nditsho lo mnqophiso ndiwenzele wena nazo zonke izinto eziphilayo. Ndisithi andisobe ndilitshabalalise ilizwe kwakhona ngemvula. Wakuvela umnyama emafini, ndiwubone, ndokhumbula umnqophiso ongasoze ujike endiwuthembise zonke izinto eziphilayo elizweni. Nguwo ke lowo umqondiso womnqophiso endiwenzela yonke into ephilayo lilizwi lenkosi ethu. Isifundo sesibini, incwadi yokuqala yempostile uPetros, isahluko sesithathu, uqala kusahlukwana seshumi nesibhozo, yokutsho kusahlukwana samashumi amabini anambini. Phantsi kwesihloko esithi ukunyamezela iintswela kulungisa umzekelo kaKristu. Ngokuba noKristu wabuva kanye ubunzima ngenxa yezono, ilungisa lisiva ubunzima ngenxa yabangemalungisa, ukuze asisondeze kuye uThixo, ebulelwe kunene esenyameni, kodwa edliswe ubomi ekuwo umoya, awathi ekuwo waya washumayela komoya abasekukhonqweni abebefudula bendeva, xelikweni kuzeka kade umsindo kukaThixo kwakulindile ngemihla kaNowa. Wakubona ukulungiswa umkhombe ekwasindela kuwo imiphefumlo embalwa, oko kukuthi esibhozo ngamanzi, olusisindisayo ngabo nathi ngokubhaptizo ngokomfuziselo, olungekuko ukulahla unyukunyuku benyama, olukuzisa uThixo ngokwesazela esilungileyo ngokuvuka kukaYesu Kristu, osekunene kukaThixo uye emazulwini, wakubona kuthotyelwa phantsi kwakhe izithunywa zezulu, nomagunya namandla ivelizwe yose. Amen.
ezilungileyo zivakaliswa kuMarko ongcwele isahluko sokuqala sesahlukwana sesithoba. Ngalo mihla ke weza uYesu evela eNazarethe kwelaseGalili, wabhaptizwa nguYordan apho. Wabhaptizwa nguYohane eJordan apho. Kuthe kwangoko akuphuma uYesu emanzini, izulu lavuleka, wabona umoya oyingcwele esihla phezu kwakhe njengehobe. Kwavakala nelizwi elivela ezulwini lisithi, "Ungunyana wam endimthandayo, wena ndikholisiwe nguwe." Kwangoko umoya oyingcwele wamqhubela entla uYesu. Waba lapho entla iintsuku ezimashumi-4 elingwa nguSathana ephakathi kwezilo zasendle. Izithunywa zezulu ke zazimlungiselela kwiintswelo zakhe. Emva kokubanjwa kukaYohane, uYesu waya eGalili, evakalisa iindaba ezimnandi ezivela kuThixo, esithi, "Lifikile ngoku ixesha, luthwasile ulawulo lukaThixo. Guqukani nikholwe kuzo ezi ndaba zimnandi." Ivangeli kaKrestu le. Please.
apha kunowa saqhubekela wathi nalo befunda incwadana waphindela kunowa kwitestamente entsha unowa bethethwe ngayo kwitestamente endala wafunda kwesiprofeti nalapha kule testamente entsha uyawaphinda kuthethwa ngunowa kuthiwa injena kodwa apho sizawugxila khona sizawugxila phaya kuMarko chapter 1 uverse 15 kula mazwi ke mathathu ndifumanise into yokuba umfundisi njengoba eme phambi kwam nje endenza uphawu sonke ngosisesifumeni uphawu kodwa ungalifumani kutheni ungalifumani ngokutala uphawu kaloku bengolwesithathu nje sasa nasebusuku ubesesikolo lukhona ebusuku ubesemsebenzini ukhona ebusuku wenze njani utheke kum andazi uweke namungekenzini kodwa lungekenziwa zamamele loo mazwi aza kwathetha umfundisi xa ethetha la mazwi akasiquki qala evula umlomo uthi guquka thetha nawe akathi guqukani izamva le kaguqukani yesotshoba kangoyeskosi yena uthi guquka ithatha ntoni ke loo nto wena tshintsha indlela ezihamba ngazo ubuya ke umfundisi anidibanise ke ngoku nonke mosuthi guquka omekugqibeleni kodwa ngoku uthi kuba unigqibile ngabanye hayi akakhange niquke ngelaa xesha athi guqukani akagqibakani uthetha nawe straight apha ebusweni bakho ukwenzela into usingathi andimve mna nokuthini besithi ntalele uthetha nawe ujonga apha kuye nawe umamele le nto ayithetha ubuye kongasidibanise sonke uzayibona wona le nto kasenibhayisikopu kayisenziwa kakhulu athi khumbulani niluthu uyiselaphi endaleni Genesis khumbulani niluthu umntu waqonde inyama yangalothu inyama yasoziphindela uba ke uluthuthu njani remember uthe guquka but remember ubani uyintoni kule ndawo uhlele kuyo ungubani kabani yinto kabani athi umntu xa ezingcono uthe lesithathu izwi alithethile waphinde wasidibanisa wathi buyelani come back khaniphume emhlabeni come back to Christ wawungena kula mnyango uba sowunalo uphawu buya uzekhaya apha kuphi usekhaya ifuna senzeleni hayi manje yathanda ukuze nindive nangasebenzi lonto kwenza uba nawe umamele into endithetha uthi masibuyele phi umfundisi size kuye masibizele kuye uyakuxelela ndichaba nje kugugukile nje ujonge phi nanku usebuzi lapho into enhlekisayo kule minqamlezo yenziwa ngumntoma ngomno wakhe eyabo utyebile owalokubityi owalokubitha injalo ke iminqamlezo yobomi zuthi kane baqatywe bonke abazaqatywa bonke basikhumbuzayo into thina esesidlule kuyo heyi khawulumkele ukuya kwizinto esezidlule khawuye ngexesha into eyenzekayo ubajonge nansi le nto le
wam. Ingxaki yam ayifani nomfundisi uNcethele. Zonke ezi ngxaki zitheni azifani. Yabona ke kukho into elapha ngaphakathi. Something inside here. Yintoni loo nto? Yintoni loo nto? Yintliziyo. Le ntliziyo uThixo ubhale imithetho yalishumi apha kuyo. Wafika uYesu watsho ngemibili yayi-12 le mithetho. Kufuneka le mithetho ihleli apha. Yemntanam ofunda esikolweni. Ngakumbi aba bangamaboyisana. Niyathanda ubizikhaftini zamantombazana. Kukho laa mthetho uzugqile ngoku nanini. Ungeni. Iibholi benza abanye abantwana ziphelile nguwe. Okwandibholi. Anizokuthi hayi umntu ozawuba umntu omdala ubaqala eswekileni apha endlini. Ubaba ubugalelelo lweswekile nayo ubakakazi. Hayi sawusale ekithini andiyemzana. Uyazi yosele. Uyinikwa ngubani? Suyithatha into ongayinikwayo. Kukho abantwana abakhalayo abelwa iifowuni. Nini bantwana nini? Uyathi ukuthi ke ifowunele bantu seyipinyile. Uyisela ke itsho loo nto. UThixo akalifuni isela bantwana bam. Kalujonge ebantwini abakhulu nithi le mithetho ilishumi ndenza kubo mandasedadi. Niyandiva kakuhle? Thetha nabantwana bekade umntu omdala. Umntu omdala obayo mbi. Ndiyalile nokumzuzu wami. Andikhange ndiyizwe. Andikhange.
apha. Oh, umuntu apha. Okhathazayo. Isazela. Gcina isazela sakho singakuphazamisi ekumameleni uthini. Wakhe watsho umuntu ebhanywayo wathi isazela ndiyeke. Ukuba wenze into siza kuvona isazela ukuba iwrong. Sithi yewethu ubili. Wonwaba kule fomu umane umuntu udlisa lugayekeza ngayinto uyibili. Ube ngalala uyibili. Ngasababa zabo zabudala zithi yewethu khawuthi godisi. Uthixo ke masimcele angamsusi umoya wakhe oyimazelezi phakathi ozinze ezinhliziyweni. Udoko wanamhlanje ulo mzekelo weli xesha sikulo uMarku 1 verse 15. Sikwixesha elinzima lenzima. Uvintweni wena ungekanikwa inotice ebunzini lakho. By noticing. Into yenzayo ukuthi xa ndiyoyikayo. Umfundisi ukukhupha esiqwini ukuguquka. Uthixo ke ufuna wena siqhubu nomathemba. Ufuna unomathemba. Ufuna uphila ke. Ngoba sonke sathi sawuqala sifumane nomnqamlezo. Siyiqonde le nto ndiyithethayo. Ungakhiphi uthi ufuna nganyani. Uthe uprofesa Philip. Isekhona nomnqamlezo mos. Uthetha uthini kuwe? Esazelene sakhe uthetha uthini? Uthixo ke ayingothixo wesiqhu. Ayingothixo wesiqhu. Sibanintsi mos ne? Siziqhuma kodwa you are one person. Awungaba abantu one person. Indlela uThixo zenze kakuhle zambini. Ungaphazama ukuthi ayiva le iyeva le. Andivanga kokuthethe ngecala ndingevani. Hayi man. Indlela zakho. Inkonzo kaThixo. Awufike inkonzo kaThixo. Vula indlebe zicele ukuthi ezomoya. Hayi ezophulaphula wonke lo vunuvuyo uqhubeke ehlabathini. Uthixo ke naye wasibonisa eYordani. SiseYordani ngoku ne? Wasibonisa eYordani wathi unyana wakhe ebusiqhu esingangaba bantu alapha kule nkonzo yakhe. Sisisiqhu uyabhaptizwa. Kodwa wafika noYesu ngela esiqwini. Waphehlelelwa. Kodwa kwakho umahluko kulo muntu uphehlelelwayo. Hayibo. Kwenzeka ntoni? Mahluko. Elawo alanda naphezulu kwabo bonke. Laya straight. Phezu koYesu semanzini. Uthawugqiba uThixo ukwenza loo nto. Wamnyula. Akangabanyula bonke abasebegqibele nobhaptizo nabasezabhaptizo. Wamnyula. Wamlahla entlamba. Umuntu one-comfort zone ke bantwana basekhaya akayazi intlamba. Umuntu okwi-comfort zone yakho nalapha zibefe akayazi into enzima. Ukhale utyisa isongo esifake macala umntana. Qake ngapha ibhotolo sifake ngapha ijem. Athafaka izinto kutshone ejemini nasebhoteleni. Uthixo wakhupha lo wakhe unyana ukubonisa mna kowam unyana. Wamkhupha apha esikhulu. Khawuzikhuphe nawe esikhulu mane kayeka ipavu. Suya esikhwini sonto yoba hey uthi masigibisele laa moto wabantu bani. Sukuya. Uyumva uzibuza uba endingabhalwanga icross nakanye. Phuma kule ntlebendwane. Khawuhlale
private xa yaqeda naqalizwa. Elaa gumbi ke kungene bantu babini kulo. Noba kuzakwenzeka ntoni, yabona kwezi toilet zethu. Ngamagumbi. Ayiyoholo apha kungena wonke umntu. Ithi sawufika isilimo uvule private room yakho. Ngoba kaloku uye ingene erumini ukhona umntu enza athi mama nakubalele izinto ethi akukho mntu azothi mama phaa kulaa mzi. Awungeni mntu phaa, ungena laa mntu avala ajike. Khawungene embonzini yakho. Khawungene ukuze lo mnqamlezo ubhalwe ebunzini lakho. Uzawuthini? Ukhona apha nam? Hlala. Khona. Awupheli. Ungavasa ngehisophi nangantoni. Awupheli. Once awuqabe kumfuzi ungena. Yabona ke. Ukhutshwa ngokuyesu kwi-comfort zone. Yebana kwethu. Kuthena izindlu zethu sizithanda kangaka. Side sizithathe ngomhla weSabatha. Awukho umthetho otsho uba khumbula. Lokuthe uqala khumbula uluthula nje. Kodwa uphela umthetho othi khumbula. Andiwazi nami uthini uba wazi nawe. Kodwa umthetho mazini usifunde. Noba ndikwazi ukufunda, noba ndiyakwazi ukufunda, kodwa usifunde. Khumbula umhla weSabatha. Wanqenqa wajongisa iqaba phezulu ngecawe. Icawa yakho nobikho mgqibelo nobingecawa. Unqenqele ntoni apho? Ungabheki esibingelelweni sakho. Awuzimntwini apho uzapha uYesu. Uzakwa sisibingele. Akuthi xa unento ekukhathazayo ugubhe qha phaa uzapha. Kuba kaloku kwakrazulwa ikhusele ngenxa yakho. Nyana kaThixo. Uba ziyele hence kusithiwa hayi si ziyele wena. Uthethe ngeli phantsi intanga zekhaya.
ndaye ndizawuphi umqondiso. Omameli Nowa wenza njengomyalelo lowo omnikwayo. Kuthiwa basinda bakwazi abantu kweso sihlwele imagine kwesi singaka. Bangaphi abantu abaza kusindiswa ngale mini namhlanje ngenxa yengoma wami. Baba sibhozo qha. Inyambalala yabantu iphela ithi tu ukusheka isibhozo sodwa. Khawufune mama. Uthe uzawusala ngasemva nje kule moli yami. Iyahamba le nqwelo ibheka phambili. Yaye kunjanjalo inamafutha igcwele qhu. Masijonge. Amehlo la ngawujonga. Masijika-jikane nalo myalelo. Ingqondo leyo yokujika-jikana nezinto. Uthi umyalelo namhlanje kuquka. Ithetha ntoni manje le nto? Ukhona into enganiki into ithetha. Hayi mfundisi ubuwo phambi kwethu kwasibhaleni. Mina ndizakunika iversion yami. Mhlawumbi unenye iversion wena yakho. Kuthiwa khawutshintshe ezi zimbo zakho uzenzayo ehlabathini likaThixo. Ayilo lapho likaThixo. Tshintsha ekwenzeni izinto ngokomthetho wakho. Khawenza izinto ngokomthetho kaThixo. Kuyile mbuthu nje elizweni. Ukwaphula kwemithetho kaThixo. Abantwana beva emakhayeni. Uthi hey, hayi khona intombi wami eyandimazi usike wathi, hayi noba yi-age. Akho i-age. I-age is there mawuhambe bheke phambili. Umntana athathi ndizawuzibulala. Umama endicele into ethile kwezi zihlabo zinamagama neeteki zinamagama. Endicele into ethile ubone uba sunganweneli into yomuntu. Ubone uba ndicele nento abangena utata obetheni. Umama is going to give you oko anakho akuphiwe nguThixo. Yanela mntanam watsho noPawulos ndazifundisa ukwanela. Yanela le nto inikwa ngumzali. Mzali uthanda inhliziyo mani nawe. Umntana efuna le. Umntana efuna le. Uthembile kakhulu. Linda ube nayo into naye azofunda ukuba apha ekhaya yalindwa into. Lobo ulindwa inyaka wonke kodwa izawufumaneka nini. Le mithetho ilishumi ke sisesithimba yinto erisayitwayo kanti it's what is happening apha ebomini bethu. Uthi ka uyifunda akukhange u-understande ngoka othi ndi uThixo. Kutheni sithixana nje? Ukhe ubona xa ijabu. Awunawuphathwa bemfondini xa ufaneleyo. Akukhona umntu enosondela entani kwakho. Umfazi wakho akanawuphela kule yakhe. Yena uneyakhe uyifosi warhenana yakhe. Utheni mama? It's not that azikho zizithixo zikhona. And uyawuthi xa uzibala zithethe utiwa zomncinci. Akayiyo. Into engeyiyo asiyo. Le ndlela ohamba ngayo yahanjwa umntu ozibiza ngokuba ngumlandeli kaKristu. Ukuka ulandele uKristu. Ngoku ukujonga kwizinto zakho zakubo. Uthi intombazana eyayihleli ngasechibini yathi zani nibone izinto lezi zezithixo. Awujike nawe utshintsha kuquka. Khawuthi nawe kanibone izinto uThixo anenzele zona. Yabona nje basithele apha sonke nje. Baniza befundisa abantu. Kodwa kutheni ujonge umfuzo uncede. Ujonge umfuzo ubhele. Ujonge umfuzo ubapana. Hey, ningoThixo ningoni emani.
ingabefundisi nonke. Yabona kule Easter sizakuyalela ndikutenge futhi kwakuthathe. Yithi kuwe kukhona insuku apho kubakho imibutho. Uza kuyi nomkhulu kuwe athi mama namhlanje iBhayibhile yeyethu. Cela ivolunteer. Uzukuya kukwalapha. Uzube ivolunteer. Ngicela ungakwalapha. Ube ivolunteer uthi ndikhona thumana ngizawuya kubo. Madodana. Leke niyakuhlala ezindlini ngandela. Seliphume ayakusihlala wena. Kakusihlala madodana. Hey. Ngicela lapha. Khona ufuna uya pha. Ufuna uya mina ngo hayi kabuye kusihlala ahlala. Akulawule futhi ngaphezulu. Bathawuthi zalwane, bazalwane, akazithi mzalwane. Bazalwane uzikhuphe esikhwini uthi ndi zakuyenza lo. Tomcha. Sokuthi hayi ngumntana mina yuzela lo. Wazazi inkulu ezingaphezulu. Kuquka ilizwi limile phezu kwenhloko yami. Kuquka kwesisimo kuso. Namhlanje siboniswa uThekwane. Sikikosha kaThekwane. Namazi uThekwane yintaka nje. Asiboni. Kodwa uThekwane wathi awuzibone emanzini. Wasibubungani. Wathi ekugqibeleni abethetha abagqala kuThekwane. Ndimingapha yoniwe yile ndaba. Kaphume nabasibulutsha. Uthi hey. Aba bantu mane ndihamba kubo. Mane ndithetha nabantu kubo. Hey. Aba bantu mane ngavelela ndibasele ithandazo. Dimhle. Kodwa ikhona lento ikhoyo ndiyenqena phoqa ukwenqena. Yayibona lento ndithetha uphoqa nje into engenamsebenzi ukwenqena. Umuntu ke ngamnye makabheke esipilini sakhe nabo bazaqatha okusha nabo bebekade kudala bayile esipilini. Azathi awufike endlini. Awufike ekhaya mntanami. Uthathe isipili. Ujonge lo mnqamlezo wakho. Ungakanani? Ulingana nawe. Uzakubeka lo mnqamlezo wakho. Kwezi zilingo uzawuzifumana. Ubele le esikolweni, ubele le esikolweni, ubenzeke le esikolweni. Ubethwe lo, ebethwa lo. Yabona? Uzawubeka endleleni yakho. Hey mntanami usithandazele kamandi kusasa xa uzozibiza kulonkonzo. Umntana mabengaphuma endlini kokwabe engathandazanga. Mzali fundisa ude bathi ama-M fundisa mama we-M. Fundisa abantwana. Ayazi le ndlela yakho uyihambayo uba yindlela enjani. Wamane usihlwa ngolwezinde, wamane usihlwa ngolwezithathu, wamane usiya emifihlweni. Makayazi uba akuyeli konwaba uyothuthuzela umuntu. Akuyeli konwaba uyothandaza mama. Kude kutothandaza mama wena. Into ke bantwana basekhaya. Innocent. Kwakubanje. UmKristu ndinguye. Uyazibika kuthini. Ziyamsinda izinto zehlabathi. Kodwa unoYesu asisindisana ndixelela wena. Zilula. Uthini untweni? Zilula xa utheni? Awunyathela emanyathelweni kaYesu. uYesu kaloku uve ubunzima kuqala kunawe. Ubuva njena kukho umuntu obakuva kuqala. Ebuvela wena ukuba ukwazi ukunyameza. Onomadudwane. Wami
Sisitopya sinobuhlungu lapha esemsileni. Baninzi noma kaloku ukuthi siphuma kwi-comfort zone siyakubo enhlanga. Iinyoka ezinobuhlungu zigcwele. Mhlawumbi ndingathi liphuma ecaweni udibane nenyoka ndithemba phambi kwakho. Bona wena ndinxibileyo amama wayinxiba. Atho-ke yawukani akukhuluma madoda usaphuma nje bekonze noba uyofike uyafika egeyithini yakwakho nanko mane esedube egeyithini yakho akakwazi ukuma. Nkosi yami ndive umkhiva bethetha necawa. Nantsi ke le nto bethetha yabanomadodana. Nantsi ke le nto yezinyoka zinobuhlungu. Sizawudibana nazo sonke ungumntana umdala. Ngoba kaloku ezi zinto zibhalwe kule ndawo. Sisifundisa indlela yokuphila ubomi. Sakugagana nazo ke ezi zinto. Uthini? Apha kwaHedeni kule wena kutheni usenzeka nje kodwa ungukaThixo. UngukaThixo kanjani? Uyazi kukho into ebuhlungu kufa. Uhlale ndawonye. Uhlaliswe yintoni? Ukufa. Uthandaza njani? Shiya ukufa. Shiya ukufa. Khawuye phaa kulaa ndawo inekhuselo. Elakazulelwa wena ukhwaza usasemnyama. Akho muntu apha phakathi evekini. Ukhona? Khwaza apha emnyama. Uthi Thixo wami, Thixo wami. Xewethu undishiya ngantoni? Theni mna kwabangasa ndonga. Kwabangasa ndonga. Usuthi wawugqiba ukwenza loo nto wabe uhlale endlini akulala. Uzawuba Thixo. Uzawuba Thixo. Phuma. Yakutwabi. Uthi mama make sithandazele laa ndlu yam. Ngelo xesha ubetha ubusuku nemini. Mama. Ngelo xesha awudli. Akuphangeli. Akho mphangela lapha endlini. Khawuye omnye wabazalwana bakho. Yebo mama khanikrweceke. Yebo tata khanikrweceke. Kaniyeke igender gender-based violence. Yitshilo ngokuthi kuthiwa Hedeni. Kule umnyama. Umnyama ezantempela ukuthi kube ngajonga. Akaboni muntu. Ngoba umntu endinguye ulingcolisile ihlabathi. Ngoko ke sinomphako ongasoze ubone nanini na. Ungawugcina ungekho fridge. Yabona lo mphako ndiyawuthanda. Usendaweni enqabileyo kodwa akho fridge. Hlala phi? Hlala apha. Awuyeki impakamo mntanasekhaya. Ude uphakamele nothini. Tshintsha. Uquka. Njengoba uqumbele
umsebenzi wakhe. Naye ke ethethayo naye ngambuzo wakhe, akumazi uba uthini na. Kutheni ngoku wenza kantshintshi uba mawubone unazizizwa uba umthingi xa uthetha naye? Hayi makayi, ezi zinto zi-practical zonke zithethwa laa mithetho ilishumi. Akukho nenye ekuthiwa mhlawumbi ingapha kwamafu, zilapha. Zizinto ezenzeka phi? Apha emhlabeni. Guquka, tshintsha. Athi uMoyesibela xa ethetha, xa ecula, efikelwe yiloo nto, athi ndoqhayisa ngawe Thixo. Ndincame konke kwam. Khawushiye laa ndlu yakho ikumenyezelayo. Khawuyincame once a week ukuze enkonzweni kaThixo. Uyancama uloYesu. Ngoba uYesu wancama i-comfort zone yakhe elizweni. Wazawufela wena ezantsi ube nosizi ngendalo kayise. Kutheni ke ngoku wena ungazoncama? Kutheni le nto ungenasizi? Into uyibona ibuhlungu. Kodwa ke kuthiwa siyafana namabhaku. Yayazi ibhaku ikhe lawufumana umkhondo. Uyawufana lilanda lo mkhondo, liya ndawo libona livalo. Ake silandeni imikhondo yethu, masibuyele ngayo. Masibuyele guquka. Khawulele. Uyephi na Nkosi ukona kwakho? Engandinako enkonzweni. Yabona ke xa ndizawuyeka abantwana basekhaya. Ngoba lokhu kule age ufuna ukuthetha uyeka. Ngoba isusu sakho sesisidingana ngani. Xa ndizakuhla ndishiye umntu, andithi ndishiye abantu, ndishiye umntu nomvandedwa wakhe. Ndifuna ukucebisa le nto bentanasekhaya. Ngeli langa lanamhlanje le-18, qula uligangathe ngoba ujongene nenkalanzinzi engafuni ukoyiswa. Phefumla amadangathe. Yabona le 40 days usathane uyaphefumla, uyabhavula. Unerecords zakho ufuna zizale ezaa records ingekafiki i-Easter. Uzabaphi wena? Kuyathethwa kule ndawo. Athetha abantwana bakaThixo kule ndawo. Ayakhululisa nabantwana bakaThixo kule ndawo. Uthi uve nini wena? Uve ntoni? Wasoloko umile kanti i-wrong yenza umele ntoni? Ujonge ntoni mhlawumbi? Ngambaza makancinane. Uzungadinwa kwedada. Asilodaba lenyama eli. Asililo enyama uba mafaka inqindi emntwini. Idaba likamoya. Ngaba phakathi uva ntoni? Apha ngaphakathi uyawuvana umoya ongcwele kaThixo. Ngoba xa ungena uguqile wathandaza. Ubucela ntoni? Ucela indlela zomoya. Ngoba ubucela ntoni naye kodwa indlela zomoya suzishiya. Ungadinwa ke. Jonga umntu omnye. Ungamjongi okhe nantsiko nolufefe. Ungamjongi utshisa nolufefe. Funeka ujonge ba. Nguye kusicangwa. Esandi ungamjongi ukona. Ungamjongi lo mfundisi ecangwa. Uzawujonga abantu ke? Ukwicule wesethi khangela phezulu. Naliya ikhaya. Nawe khawujike kule mentality unayo yokuba yabona ke bazawundaza ndizova nenye kwento bathethayo. Uzukujike kule mentality. Ukumamele lo mntu ukucebisa. Uthini? Ndenze njani? Yabona ke lo uthetha nawe ngoku. Ukwi-8th floor, wena usekwi-3rd floor, okanye kwi-4th floor, okanye kwi-5th floor, uyawufika unjani kwa-8th floor? Xa ungamameli, hayi ke leyo ifloor ithetha nantoni na nanjani.
Asijongane noYesu kodwa noSathane. Uthi utata kule kona ngelinye. Ndimamele ndihleli kule yaya ndibona. Utata ukhoyo kule uvuka utata kule kona. I'm 252. Ndifuna ngesenzo verse 2 and verse 4 tata wami. Athi emhlabeni kuyoniwa. Siyona abantu bathi. Ayihlabela tata. Emhlabeni kuyoniwa. Sisiza kuthandaza. Makitshintshele lento kade
siphinde siphume sisengamadada. Namhlanje ndicela ukuthi Thixo ndim ulelo kaCethezo ndikona nohlobo ndicela uguquka kwesono sami. Uthi Thixo kudala ndihamba ndivukuza, hayi siyavukuza kodwa asikabikho kuThixo. Sijonge emnqamlezweni kodwa sikubona. Ilizwi likaThixo liyathethwa kodwa siliva. Masisondelele kuThixo kuba thina sifelwe. Makube kukrazuke inhliziyo yomntu nomntu kuba lona ikhuselo likrazuke. Uthi ndingumntwana wakho Thixo, ndikonile. Ndingumntwana wakho Thixo, andikenzi kakuhle. Namhlanje umntu, nawe mntana, nawe ndodana, nawe mama, nawe mtsha, athi umntu ndizibisa phambi kwakho Thixo namhlanje. Ile nto iqalile, sigonyiwe ngothuthu. Uthi xa ugonyiwe uzawuhlangana nezinto. Uthi kodwa wena Thixo uqinisile. Sime endleleni, sinezinto ngezinto, sizawuthandaza. Uthi guquka ebuxhukwini, guquka ekuhlekeni, guquka ekunganyanisekiyo phambi kobuso bukaThixo. Umfundisi uzasigonya singabanye nabanye. Guquka ke indlela ohamba ngayo. Uthi Thixo laa mithetho ilishumi ithetha nam. Asithandaze. Phumani koxolo nithande nikhonze inkosi. Kulaphenzayo bazalwane sizawucela utata uthile asicacisele further ngalo mcimbi we-painting. Hold those calls bazalwane sele sizenza ze-right. Hold those SMSs esisele sizenza ze-right. But next week Sunday uzawufumana ispot apho azawucacisa further ngalo mcimbi.